thawngin dah kan nih Abraham tefa kan i can? Rocotu pa pakhat Jesuh thawngin Abraham tefa arfizat ah kan vun i cannak kha caanglinak le caanganak kha chim duhmi si. Caang ruknak kha kan vun rel lai. Zaangfahnak tein keimah relmi hi vun ka zul hmanh law. Cun Abraham nih Bawipa kha a zumh i a zumhnak cu a dinfelnak caah a relhpiak. Kha Abraham nih zeidah a zumh ti? Abraham nih zeidah a zumh ti? Vun ka zul hmanh u. Abraham nih Bawipa kha a zumh i a zumhnak kha Bawipa nih a dinfelnak caah a cohlan piak. Asiahcun Abraham nih hodah a zumh? Hodah zumh? Bawipa a zumh ee ti. Abraham nih Bawipa zum tiah ai ṭial tikah kannih kan ruahnak ahcun amah Bawipa sinak kha zumh rua tiah kan ruah cu. Nihin ah van kai ding tampi kan i ruat nain kan ruahnak nakin kan tlawm deuh men lai tiah ka ruahmi cu. Nihin i Jesuh ka zumh na timi hi a zei sati dah na zumhmi si ti hi hal kan duh ngaimi si. Abraham nih Bawipa a zumh tiah Cathiang nih ti tikah Bawipa cu zeidah a si tiah cun Pathian hi Pathian nih hin ziaza attribute tampi a ngeihmi um. Pathian cu a zeimi dah si tiah cun a thiangmi si. Pathian cu zeidah si rih? Dawtnak Pathian a si. Pathian cu zaangfah hmangmi Pathian, sual ngaithiamtu, sertu, nawlngeitu, siangpahrang vialte lakah siangpahrang, uktu vialte lakah uktu. Pathian nih hin sinak rel cawk lo a ngei. Abraham nih Pathian Abraham nih Bawipa zumh kan ti tikah Bawipa cu a thiang, Bawipa cu dawtnak a si, Bawipa cu zaangfah thiammi si, Bawipa cu sertu a si ti kha a zumhmi a si lo. Zeidah a zumhmi si? Bia a kamhmi ti lawnglawng kha a zumhmi si. Hi Pathian nih a ngeihmi sinak zumh hi hell kalnak si. Bawipa nih a sinak na zumh a si siah cun na zumh bu bakin khoika dah na kal lai? Hell ah na kal lai. Zeicahtiah cun bia an kamhmi a um lo ahcun zumh awk lungawt na ngei lo. Uh, hika nungak hotel kan um ma kutthler khomi kei volunteer tiah nungak ka si timi. Nungak nu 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 eh nungak um lo eh kha kan fanu chaka ten min kan dir piak ta na thu chal than lai khi kan fanu kan hngal ko lo mai atu nai solo a kan sak piak nu kha nungak si ma khi khi kan fanu khi a mui zong ai dawh Cun ca zong a thiam, a zia zong a ṭha, a aw zong a ṭha. Ai ai nungak kong chim in an tha nuam ning hi ka ngol ka ngol cang men le ah kha se ko se kha kha ah Kai lawm kha. Kan fanu khi a mui zong ai dawh, ca zong a thiam, piangthar zong si, a fel zong a fel. Hi vialte hi kan fanu i a zei dah si? A ziaza, a character an si. Silo sile a reality an si. I cu a sinak vialte cu nan zum ko lo mei? Zum ee. Na zumh nain nan i co lai ma? Na zumh nain nan i co lai ma? Eh, na hngal ko lo ma? Na hngal tuk eh nan co lai lo. Nan i co lo kho men. Co zong co kho men si nain mah khakha amah kong hngalhnak khan i co si ma? Si hlah. Mah khan minung tampi nih Pathian kan rak zumh cu. Atu i ka lungre theih tukmi cu nihin Laimi nih Pathian kan zumh ning khi maka pungsan khan a si cu. Jesuh cu ka zumh ee a thi tho ṭhan Joseph fa thlarau hrinmi si kha vialte kha Jesuh a zei dah si a reality a sinak taktak kha si hmaan ko ee Pathian cu dawtnak Pathian si a hmaan tuk nangmah nih na zumh hlan ah ho zong nih na zumh khuachia hmanh nih a zumh Pathian cu dawtnak Pathian a si khangh hmangmi Pathian a si nawlngeitu siangpahrang a si a hmaan dih Kha vialte zumh kha Pathian he i conak si ma? Si ma? Sila kha cu nangmah thei na theih ve mi si ṭha ko masu bu si. Kan fanu he ai co te hnga dingmi tlangval cu hodah si lai tiah cun makha a kong a theimi lak chungah khan biakamnak a pek te hna lai. Nan hei helh lengmang lai, herh lo ah halo nan ti thul lai nain an chawnh ve ko hna lai nain a donghnak bik a co hnga dingmi pa cu zei si lai? Hika Denver i ummi tlangval lakah hin na mui cu hawi na tluk lo nain na zia te hi ka duh i nangmah bak hi bia kan kamh tiah a timi biakam a pekmi pa he khan an i zei lai? An i co lai. Ho lawng he dah co khawh si? Biakam a pek i cu biakam a zummi tlangval he an i co te lai. Jesuh he kan i co khawh nakhnga ding caan bia an kamhmi a um a hau i cu a biakam te kha na co lawnglawng ah Jesuh he zei nan si lai? Nuva nan si lai. A fiang ko lo mei? Cucaah Abraham nih Bawipa a zum kan ti hin amah a Pathian sinak khi si loin Bawipa nih bia a kamhmi biakam te kha zei? A co a zumh caah cu a zumhnak te cu tuahnak tel loin zeidah a cohlan piak? Dinnak a cohlan piak. A sullam cu Abraham ka bia na zumh caah miding tiah kan ti tiah a ti. Miding ah kan cohlan tiah ti. Abraham nih hin cu ahcun tuahnak a ngei cang ma? Tuahnak a ngei ma? Ngei hlah. Tuahnak zeihmanh a ngei lo nain Abraham nih Bawipa biakam a zumhmi te zumhnak kha zei ah dah Pathian nih a cohlan piak? Dinnak a cohlan piak. A hlan ah ka rak ruahmi cu dinnak thil ka tuah paoh ah ka ding rua tiah ka ruah. Sualnak ka tuah paoh zei? Ka sual rua tiah ka rak ruah. Lung a rak si lo. Genesis in biathlam tiang man khan si lo. Hodah misual? Pathian a zum lomi kha misual. Hodah miding? Pathian biakam a zummi kha zei? Miding. Hi vawlei kan tlonlen hi a rak si lo eh. A taktak ahcun nihin piangthar pawl hi maw a ding deuh maw piangthar lo tampi felmi ko lo ma? Piangthar lo a felmi piangthar nih voi tampi kan tluk tlung hna lo. Sinain an fel len zongah annih kha mi zeidah an si? Misual an si. Kannih hi kan va poih pah zongah ti mi zeidah kan si? Miding. Mah kha bak kha si i cenat lo awk cu a um taktak. Mah kha kha minung tampi nih an pemh khawh lo caah khamh an co lonak a ruang si. Mah khan mi vialte kan i tap de tu a tang ah kan rung phan ṭhan lai. Pathian nih dinnak khamhnak a rak timi hi nangmah tuahmi le tuah lomi a rak si loin zei ah dah si? Bawipa nih an kamhmi biakam na zumh le zumh lo tu hin miding le misual a rak kan thleidangtu hi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Kha tu cu hrilhfian kan rel hmanh lai ka hnu nan vun ka zulh lai. Abraham nih Bawipa biakam kha a zumh i cu a zumhnak bak te cu Abraham dinfelnak ah a cang. Ai a fiang ko ah fiang ko di nan na duh ning in kan rel hmanh lai. Abraham nih cheuhra cheukhat hmaan tein a pek i cu a peknak cu Pathian nih dinfelnak ah a cohlan piak. Tikhan rak i ṭial selaw na hei duh atu ah hin na hei duh ning cu mah kha si. I ṭial taktak selaw hodah a lo lai ti a duhmi pa kha na lo lai. Zeicahtiah cun cheuhra cheukhat kan peknak le kan chanhnak hi kan dinfelnak siseh law tuahsernak hin Bawipa nih dinnak lak rak la ṭung selaw kan ding kho hoi le ma? A lakin cohlan nan si tiah kan i cenat hoi maw? Mah bak kan harnak cu si. A lakin Bawipa nih an khamh hna tiin lungua kan i cenat lo cu. Khai ni hmawm pa mi zu bia a caan i a tlu mi kan hmuh hi hna an pianthar van an kai ding cu lungua ma cenat bu kan ti cu. Sinain dinfelnak bakin Pathian nih van kai ding kha vun kan ze taktak selaw a tangmi frill cungah kan um hoi lai ma? Kan duhmi hi Kan ca kan ti khawh lomi khi dawkaw a tumruh sawsawh khin kan va i duhter khi si cu. Kha vialte kha Pathian nih a hngalh caah a vel thawngin zumhnak menmen i khamh a rak kan sinak hi a si. Zei ruangah dah zumhnak bakbak tuahnak tel loin zumhnak in Pathian a kan khamh tiah cun vel a kan ngeih caah si cu. Tuahnak tel lo zumhnak bak i a kan khamhnak hi zei ruangah vel a si. Jem ah khan na buai te lai te. Jem kha hal ding ah ṭha tein rak i bawh. Jem na fian ding zong hi a ling telet bak cu lungwa hmaan lo mi si. Jem kha a hnu ah hal ding ah rak i bawh te law. Khamhnak kan co hi tuahnak tel bak lo si. Kan Christian life zong hi nangmah tel bak loin a thlawn in a si caah vel ngeihnak chan vel in a si. Khamh kan co zong hi vel, nifatin kan nunnak zong hi zei thawng in vel ṭhiamṭhiam a sinak kha kan hmuh lai. James kha cross question in rak ka hal te hmanh rak i tim rak i tim law rak ka hal te ti kha chim ka duhmi si. Ka philh te sual lai. Amah le zawn te phak lo ahcun a vei lo ve.